Jitono ramsugote siani video kataro Engke abake Durga Puja ni video ang tabukse nangna phunukmano ani jora rok kwrwini bagwi serai tongmani bagwi ang jora rok maya samui mayangwi edit rok khai mayangwi engke ang bagwi video norokno phunuknani kisa retongkha engke jengmani ang iko nangna phunuknai video norok paya sakna nai tongdi engke tabukhe kwaisa nai tongo iko basi song bai song engke iko darabai basi kiduga nugo engke angke basi songi roge haijak engke iko yang hijando munda rok thunglai tongo hao asuklayi engke iko daran bwsajuk song phailakha kwtwijana hinui engke ayanggo himsokdi biskang himsokdi phayano hinui sajak engke iko abokhe toy bai mama dugan rwi tongo paijak paikha manui kwrwikha tei koyekta tongkho tokti rok tongkho puri rok tongkho na engke abono no charainai ma phuijak tongkho bai bai basikya maisa biya khonui dati phaikha hinui engke angkhe to tabukse phaio bagwi mai rok chai haijak engke cherai rok muthui haijak engke rengkha engke yang khe mwasawi tongo borok mosamani gan rok sound off khaima rwkha tamni hinkhe copyright kwrainai si hinui ang sound off khai rwkha engke iko asugui nailai tongo pura makhang nanglaijak khe mwsai tongo aro o engke iko yango borok kwbangma naidi engke ang tabuk naidi chini parani Durga Puja nok tangmani wa bai tangmani naithok sukha engke ang tini si okhojago tini khe mwtai khibinai doshmi din engke kisa program rok bo tongo hinui ang tini khe okhakha horni ekta o cherai muthubaiye engke iko yang mwasalai tongo arokhe no borok gan no mwsao engke angkhe o gan rok no rwkha engke copyright kwrainai hinui ang norok no gan rok khana rima riya gan rok khana khankhe norok bo taisa nai aram nangjak khamu tam khaina ba copyright siklai engke ba mute khaima rwkha ta engke chungkhe yango lama yang kinaro iko asuklai tongo kwchar tui khe lama tongo engke ayang biskango bo buinainai tongo bisungkhe yang iko mwtai khaimani ganao asukjak daran bwsajuk song tongo engke bai song tongo basi song tongo bisungkhe yang tongwi nahari tongta asuk biskango thania engke naidi iko chini parani mwtai risa rok kanjak angkhe tini si nugo tamni engke cherai tongmani bagwi okhorui maya tini khe mwtai rok khibinai tei nugra kanui ang horono tei program o tongo engke ba ekta somoi phaikha ephano tini mwtai khibiya doshmi din doshmi ni phungai si khibinai tamni engke tini to doshmi program bo tongo engke mwtai rok sabo khibi tongnai ba engke borok bo ogo phaya thangnai program rok nainai kwringnai hinui tini khibiriya doshmi dino engke khwnasi khibisina hino engke iko yango mwsalai tonglai kha khisrang yangsa khaiui gan khe norokno khwnari mariya ta tamni engke copyright kwrainai haya deba engke haifano iko gan makhne haifano mwsama sing phan nai tongdi naithok bula angkhe naithokjagui tongo asukhi gan khana thokjagui yango bo mwsalaijak lama kwcharo bui himna phansi jaga kwrikha engke iko aboki hindi gan mwsajak abo copyright kwrainai tei hindi gan se engke ba engke iko chini parani mwtai nok naidi bwswng naithoka wani bai tangjak pura writing rok rwjak iko sakao khe son bai rwjak pura nok haikhe char khai tangjak pura kwrak khaiui abo no atikhina tonnai no mwtai chukibui engke khari rogo taisa kalar logoi khaiphinai abono nosto khaliya nok na sibailia ati haita engke iko chungkhe yang lama sakao mwtai tongmani yang saka phaising lama tongo engke ayango bachai nahari tongo tabukhe
gising tabuk nogo thangnani bagui iko tekisa naithaknai yang saka kaising yang saka bo lama tongo. Next video taisa manai phiyano tini bagi video sama.